Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахрӑмне мӗн пӗчӗкрен туйса ҫитӗнеҫҫӗ. Патриотла акцисем Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑршшӗпех иртеҫҫӗ. Урамра юр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман вӗҫтерет-и. Ҫакна Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗренекенсем тимлӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑк лӑплансанах арҫын ачасем алла кӗреҫе, хӗрачасем вара шӑпӑр илеҫҫӗ. Хавхалануллӑ та мӑнаҫлӑх туйӑмӗпе ҫывӑхри палӑксемпе асӑну хӑмисене юртан, шӑнса ларнӑ пӑртан тасатма васкаҫҫӗ вӗсем. Ҫак акци пире питӗ кирлӗ, вӑрҫӑ ҫинчен манма юрамасть. Ҫак палӑк ҫинче пирӗн асаттесен ячӗсем пур. Юр тасатнӑ май эпир вӗсен ҫинчен нумай пӗлетпӗр. Асӑну палӑкӗсене тирпейлӗн тытса тӑрасси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та юр тасатакансен десанчӗ патриотла акци кашни ҫулах иртет. Ачасем хӑйсемех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫил-тӑман иртсе кайрӗ-тӗк кӗреҫесене илеҫҫӗ те тухаҫҫӗ те тасатаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне учительсем, классный руководительсем сиссе те юлмаҫҫӗ. Ачасем тасатса тухаҫҫӗ. Хӗлле палӑксене юртан тасатаҫҫӗ пулсан, ҫулла вӗсене ҫум курӑкран тирпейлесе тӑраҫҫӗ хастарсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.